Good afternoon, everybody. Good afternoon, wherever you are watching this video. This is James Paris TV, aka latest mother-in-law, aka latest grandmom. Yes, good afternoon, everybody. Hola, Coco. Everywhere Top Show, cry for help. Okay, cry for help. Say him wife no do the allegation wey dem put for him head. Okay, but you come out, come dey beg for money. You say you need help. Make dem help you look for money wey you want to carry your children and your wife go Africa. Okay, make go do cleansing. You dey talk say make dem donate for you. Na be say you agree for wetin dem talk say your wife do. Okay, you agree for wetin dem talk say your wife do, because if you no agree, me I no see the reason why you come out, make you come dey ask for help, because you dey talk other people matter. Dem dey leave am for God. If your wife no do am, you know say you ask your wife, say your wife no do am. Leave the matter like that. Let the matter die like that. You leave am for God, and na God dey fight for everybody. Because people wey you dey bring out, dey talk matter, dem dey leave am for God down. Okay? Some dey abroad, dem never say make dem donate for them, make dem take go Africa. Dem never say make dem donate for them. Because you come out now, come dey beg for money. Na be say you don agree for us, say your wife, you agree for wetin your wife talk say e fornicate. E fornicate. Okay? E no good. Make you come come out, come dey beg for money. Because we no know the money, the help wey you want, make everybody help you now. Tell us the kind help wey your wife wan help you. You wan go carry your wife go, make go do cleansing. Yes, say e do am. Or you wan go Africa, make your wife deny say e don do am, make e do the necessary thing for house. If na that one say make your wife go do something for house, say she no know one, she no know two, you no get right to come out, come dey beg for money, because that one na your own, na between you and your family talk be that one. You carry your wife go meet your family, make dem solve the issue for house. Okay? Coming out, come dey beg for money, it doesn't make sense. E no make sense. You know why? Because na this one you dey beat them for. Make dem no come dey come out dey beg money. All those who I cannot do it alone people. Na this one, the same thing. Yawuta no more, no more, no more, no more. And you know say, my brother, look something though. You know say, if you carry your wife go Africa, when you know say your wife really do this thing, and you do am, my brother, look something do, eh? Later, the consequences will come to you, because person wey fornicate, ọmọ no gay, ọmọ no feel where you are, eh? Otari gojo eyawe ni ne. Obi edo wekin, a traditional man. Oto, a fi gojo e. Igo pe awo ko lai mi ni. Igo pe awo ko na la wa no no money. E bomu la wa. E ma ta ma we na ta wa iga bene. Wa iga bene. Because if you do, if I believe, if na another person this thing happen to since yesterday, wey this matter dey ground, me I believe say you as you, I know the kind position wey you go dey now for now. Me I know the kind position wey you go handle this case. You no handle am small for that person. You go handle am hard for that person. Why you come be say if you come reach our own, we go try to dey cover am, dey cover am. Then your wife no do. You ask your wife, your wife no do. If your wife no do, you leave her, leave her for God, make God judge for you. Leave her for God. There's no point of going home. There's no point of coming to social media to come and beg for money. It doesn't make sense. It don't make sense. It don't make sense. If dem lie put for your wife head, cry to God, make God solve am for you. Na you know wetin you wan do. You can't come on media, come dey talk wetin you wan do, wetin you no wan do. No. No come media, come talk wetin you wan do, wetin you no wan do. No. No. Because dem talk say don tey wey this thing dey exist. Dem say don tey wey you dey carry am. Well, I no, my eye no reach o. Na wetin you come out of your mouth, na me say dey talk to you so. Na me can since yesterday this matter dey on, but dey social media. I no do video put. No, I no talk put. But this one wey you come come out, say make dem break, make dem help you. Dey cry, dey come out, make dem help you. Dey cry for help, make dem beg you, dey beg for money. Say na six, na you with your six children. Na you wan go Africa. Ha! Brother, make we dey use sense o. If this thing be real, you know say for your heart, your heart, say this thing na na real, say your wife do this thing in any way, anyhow. No be only that point say if you really see am, your family ask you if you really see am, where your both dey do vaga your wife, you know, your eye no see that one. If they really give you 500, your eye no dey that one. No be only that one, no. If you really know right from since when you don marry your wife, when you don pay biscuit put for your head, biscuit and Coca-Cola put for your head, when you know say you don put for her head, eh? When you know say you don pay that money, my brother, when you know say since then another person never crush your wife, another person never touch am, another person never even say hi, everything go go free o. But if you know in deep in your heart say person don go there, things like that don happen, you come come media, come dey beg for money, my brother. De na tie boy de riari eh. De na tie boy de riari eh. You look something before you do. Look something before you do. You are a man, you are a traditional man. Please do something before you do. Okay? No make mistake, oh. No make mistake. I know say social media money dey sweet. When they will donate for you now, you get opportunity to gain more money. No problem. But when you dey eat that money, dey think am for your conscience say na the right thing, na the right money you dey eat. Na the right money you dey eat. Dey think am o. Before you eat that kind money, before you use that kind money, before you use am take go do anything for house. Because as a traditional man, you know very well deep in you, they no dey donate for woman wey do this kind thing. Wey fornicate, they no dey do am. They no dey give that kind person money. Na ground na they dey put money for am wey go pick am. Yes, as a traditional man, you know that very well. 'Cause so oviedo ukwi, oviedo ukwi. Think I will your way. Eri go no ma keke nuwe. Ba me wetin ya donate nuwe. Emi ni ya donate nuwe ba. Tamba gbe mi ni ya donate nuwe ba. Ugwo bo ka ma we ma u. We he we be ri oni. Si ai no Osaloba. Because e man we be mu lata keke ni ade. Osaloba ya gwina. Osaloba ya be se ai na. Ni we gwe ma gwiji. We do lade we do ri ago yo to. 'Cause the same thing dey no. I won't make any difference. I cannot do it alone. I go yare ladian. When ya, I cannot do it alone. You know, I go where ladian. They say I can't where ladian. I won't make any sense. I won't make any sense at all. It doesn't make sense. Please, my brother, Ola Koko, Everywhere Talk Show. Think very well before you do. Think very well before you do. Think very well before you bring your account number out. Think very well before you use that money. Think very well. If your wife no know one, you no know two, think am very well. Think am very well. Oh. Think am very well, because I believe say no be today this matter dey ground. Me, I know, and this one no go be today. The matter no dey ground since. If they no come talk and come out to call, you no know say you go go Nigeria, go tell your family say, see, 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 see. Why you no come out since? If they no bring the matter come media. Now when you see say they bring the matter come media, now you want to say make they come donate for you. Make you take carry your family, go house, make you go do the necessary thing. Think very well, my brother. It's very wrong of you when they donate for you, they eat the wrong money. Na wrong money be that o. That money may not make sense. That money e no make any sense at all. That money e no make any sense. Think very well before you bring out your account number. Okay? Donating for you is not the option now. Donating money for you is not the option now. Let us know if it is true what we are donating for, what they are going to donate for. Wetin they want donate for? Now make you go carry your wife go home, make you go do cleansing. Now wetin you want they want donate for? Or now wetin they donate for? You want go tell your people say e no do. Or now who carry am come and now you with am wan go home, go drag una body, una self for that side, drag una self for Africa. Tell us wetin they dey donate money for you for. Since you say you ask your wife, your wife no know one, your wife no know two. That money is not called for. You don't need to come out, come dey ask of money. It doesn't make sense. Na wrong money be that one. Anybody wey donate for you, Ebola wa na cause they carry am out, because they know before they do. Anybody wey donate for you, they know before dem do. Na cause na they carry go house, because all men go still come out, make their wife dey do, make dem still go dey do cleansing, because this kind thing dey many home. Na who e own come out, na e be this one. Many home get this kind issue. Many, many home get this kind issue wey dey happen so. Many home get this kind issue, yes. Na e own don come out. Normal Nojima Vegbe Adaze, na we dey so. Nojima Vegbe or Adaze, na e be this one so. Okay? And if you dey do am, stop. Any man wey dey do this kind thing, dey carry your wife go dey meet another person, make dem dey do the vagara. It's very wrong of you. Don't do that anymore. Work and take care of your children. Work and take care of your family. You are a man. You are a man. You are the head, not the tail. Man is the head, not the tail. Go and take care of your children. Go and take care of your family. No be woman. Why woman? How woman come take respect una for this one now? When woman go come go outside, go bring money come, come dey survive una wey be made for house. He can never respect you. He can't respect you because na him dey do the man choice. Na him dey bring money dey come out. Na him you dey, na she you dey look upon if day break. Na she dey do everything. Your position na woman dey do am. He cannot respect you. He can never, never respect you. He no go respect you. Na you go come be the woman. Why the woman go come be the man for the house? Okay? My people, make una listen to the cry for Olakoko. Make you go tell my people. So I come outside today to come please, to come beg all my good followers, all my fans, all my secret followers, all the social media presenters, all the presenters. And inside the presenters, some dey wey still look me, see say this one na my own. When this matter still pain. So, you no wa help me, make una help me. I need help to go home, to go put all these things once and for all. The kind help wey I need, I need money who are supporting me. Nothing is too big, nothing is too small. Make I take go home. Make I go do the necessary thing. Udinye na nama he. Maybe if I see reach house, once I go dey do all these things, all of una go see am say, ah, this guy, this mood wey you go so, e work. So na be the point wey carry me come. So who hear, make e tell who no hear. Abeg, all the blogger, if una no see anyone, anything carry for this video, make una carry this particular one. Olakoko cry out for help. Make una come help me. I need help. All my fans, all my secret followers, all my Iyoba and good advisor all over the world. People wey go see me for any occasion, Olakoko, ah, I don't know your name wetin dey wash o. You be man wey I like. The way you take dey talk for matter, you understand? So you no know me o. Na me be so so name o. Na me be this one. Na me be this one. I no know most everybody. That's why if I dey come on here now, send me your account details. Thank you very much. If my secretary dey here, make you help me put my account for comment section. So 800 people watching, 820 people watching now. At least, if na even 10 people dey look me, who hear go tell who no hear. Okay, so my people, na I come out o. So Dada Masses, abeg, make you no. Okay, my people. Olakoko, that is the message he give. He said he needs help. He cried for help, make dem help am. So this is my opinion. Thank you for watching. Please follow this page, James Maris TV, aka Latest Mother-in-Law, aka Latest Grandma. Thank you for watching. Bye bye for now. I will see you guys in my next video. Bye bye. Please, your opinion, just write it on the comment section. If this kind thing good, wey man and woman dey do, wey be say the husband dey support wetin no good, okay? Dey support am. Bye bye for now. Bye.